Maka ja ita, Mak? Segini saja, Mak, deh. Ya. Biring ayumu sebentar ini. Nah, rasa si kamu, bekupan lebe beloku. Ih, aku megatel, kuah. Enam, maka man, rondong manda kalau kubagian ada dahinmu. Oh, reken ku man impal manda sejak kertak tungkel ningan. Di guru surman, rondong manda ku, ne, apa, ye, ne, gua tu tanya di mana, temu ku bagian dahinmu. Megatel, ya, rentesi. Kam lalo masa impal-impal kam bana tu. Maka lakak ko latih adina bana ko man rondong mandai. Bagenda dahinne, cameti ya. Ges keleng-kelengen kam, bahagia. Baci tumpangan iko keleng ande. Lo becipan ko keleng, keleng lo li, keleng si jande ke tam. Dia nangkap kamu serem rame. Tertah nari kam lapar ngerondong sengurus bapak ah. Ngerondong aku. Jodohken kam bare ini mak begini. Langke. Langke, langke. Ya, enak, cameti jang wene ya. Dukuan lebih beloku. Kalau mau saja ku. Lah, nai-nai itu kujingan begini, aku tabak siakap rumah. Senang lalu. Aku lagi menpan. Lagi ini. Aku beloku, gitu, kau merondong mande. Doku kugat-gati ko jiduan. Bukan keras ya. Lang lagi ya. Mela ku baganda di lagi. Ala bukan ras lalu ri kami kampung. Ela baci. Enggo me ya cerita mene, ena jang rentesi. Keleng-keleng nim je pangani, keleng mene ku, gatelen ku entek perning. Ende kerina. Oi. Isap telepon kele. Sada bungkus. Lu kalau anda si lewat, ah. Timai, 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 timai. Ih, dia kai binatang deh. Binatang dah, dah, dah. Nusur, nusur. Nusur, nusur. Nusur ko. Cepat. Cepat, nusur ko. Kata bagi bawa usir, weh. Ih, musim apa anak ini? Adi selamat tem, tadingken mo ribu e. Butah kowe. Mare, ngoli ka. Ula cuba-cuba kan pagi jumpai saya sekali ya. La jam siang. Nah, mare, naikkan. Bumbe mandu anakti. Enggo. Dagam ku Jogja ndai kai, dagam uka nelpon teman si Jah ndai. Jogja? Oh. Oh, iya. 2 minggu tah, 3 minggu ka kerda kam maka ku ngoli. Oh, ya. Sada kam, senndu ndai kam mau transfer aku rekening 50 juta. Mau biasa kak 2 minggu ini. Yes. Menggo nakku. Jenda kam ya. Menggo laus aku. Gua ngini dulu lah, dah kam kesehen ngeran. Oh ya, hati-hati kam ya. Gua nindu. Hati-hati kam ya, Pak. Oh, lain ini. Ja ndai kin enda, lawes kidah ia lalap. Jogja nina. Kai kin dahinna Jogja, maka melala kidah surumbahna isen, sada guni kidah surumbahna isen. La kutah, lit dahinku Jogja nina. Erkai kin jenda kena, ingan kena aku mela kurnia anak kuta. Bayak-bayak ningen je. Tapi jenda kena ingan kena rumahku enda. Ngori pagi baca kap kena kam pe dongkol kar ning kami nem juru kile, kile, kile. Imela kurnia anak kuta ende, bayak na mura nina, tapi bel-bel ko je bas rumahku ende. Ayah ngolih pagi bas kucakapken ya. Oh. Ini kan nomor baru ke. Halo, ise ende? Oh. Cakap, Mering. Dia tak baca jumpa sekali. Ise ende? Oh, kami adikmu. Oh. Kai ni, kai teni. Teduh, teduh aku. Udah na, teduh, teduh. Adi bulit diberuku. Mbiar kam erning diberundu ini. Mis ka nge kulupakenndu ring. Ia, ndi kan ninta jumpa. Langkatken jenda bapa sukat. Gua nindu jumpa. Ih, ya, nek gunana kita jumpa. Aku tedah tipu kam lah. Ya, Min. Aku dekam tading-tadingken bapa sukat alat-alat e maka nina kam. Kuinget nge kam rusur. Atur min waktundu ya. Kam kelengilah jabundu. Aku kelengi jabuku. Enggo bias me rate mesui aku bandu selama ende. Paksa nade angem parina maka aku jabu se maka kutadingken kam. Enggo bias me rate mesui aku bandu selama ende. Enggo cukup ribu, enggo cukup. Ih, ya lo dalan gunana, kelengi jabundu ya me enggo. Ih, wah, enggo. Oke ya. Arihta si sontarkenndu, lanai ingetndu. Gundari tami-tamindu aku. Kam erjabu ras ia. Pilihan orang tuandu mehaga cibalndu. Bulan matawari nerangi jabundu. Dirimu ulanai iringndu tenahkenndu. Dirimu ulanai iringndu isingetkenndu. Tinali ateku ngena ertatenndu, mulihi irakutkenndu. Ateku tutus mbarenda permainkenndu, gundari aku tami-tamindu. Dirimu ulanai terara-ara iringndu enggo nge medu. Tengkuli gia sulangkenndu, adi enggo sempat terpakpeki. Ya, saya sendiri. Hah? Polisi? Polisi Jogja. Suami saya penjara, Pak. Gara-gara membawa 2 kilo sabu. Oh, iya, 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 Pak. Terima kasih ya, Pak. Kai nimu? Ise si penjara? Kela nina, Mama. Maka sabu-sabu 2 kilo nina. Adi sabu-sabu maka banci penjara adi sabu-sabu ngen babane. Eh, nande. Sabu-sabu, Mama, labo sapu-sapu. Ih. Kai sabu-sabu e? Narkoba. Ih, e maka la mulih-mulih, enggo pe mbelin anakna si diberu e dede. Ih, gonari e. Limber kuakap tenang gelisah keri pengelakon. Maka pengelakoku ke? Kelaku, kelaku bere-bereku nindu jerusun barede. Adi nemen abang anda minda ku barende terlabo teku mesui pe bagende. Adi barende, barende kalah lo ka gundari kaji, belas-belas enggo dua anakmu. Eh, harte justru, sima-sima. Ige minta abang kak kungkel oras. Eh, aku aman kira duda ya. Eh, aku gua ni tak bagian sangana korone. Lo tak baca kuja. Anjir, pedia dia rurat ya ja. One eh. Entah ku yakin gelar nana. Laki langku stres nande gomo ah. Apa? Eh, bagi si stres udah kuakap nak. Oh, ku jani kak kina ya maka enggo gagal. Gagal aku lang kota baru-baru karena aku orpurding na eh. Eh, oh, nak ini nande gomo. Ini mina. Eh, juma pe berbita ke nunggu ia bagi si mamang-mamang si sade. Kami mendeher juma kami. Ya kena kelaku kapa. Eh, man kagin kele kadi. Tahan ngai mante. Golo darami kelam, lo ni bagin kue na tentang go kukuandon darami kelam. Ai ku rumah, ih, mekuah aku. Lo kela suma daram ku jake na tang mena kuandon ni. Go keta ku jake de kele-kele de kapa. Kami lo dah kami. Rumah lenga ya man-man ku kule rebih cibet. Ndurung aku rebih. Celana ku dah pidang ai. Melias nari kal kene kapa ah. Jadi nari kal te kele-kele kene nde ah. Ege lagi nde idah kene. Kelo idah Lang nak. Nde nande gomo kuakal ni kapa maka enggo bagina kaki na bagi pencuri. Ya, kene kene ya. Oh, nak ya, Pak. Eh, kela mamina, ijange kam gundari kela. Nde, kela mamina, uga kin maka enggo bagenda jadina, kela mamina. Pe, tah, peh, pe, tah, tah, pe.